Ei, now nen fu a nen. Ofa, a wan fu tapusei san yu ben de anga en. Na te dati a man rei gwe anga en. O ai, werkelijk mi ben si a man dati anga en, ma adi, a no a man fosi ben de anga en. Boi, na bun ingewikkeld mi fanga en. O, mi srefi na omeni ten mi ben tari en. Te mi e si en ini a ondrogron, na altijd mi ben bari en. Tapu a bedi a sma na stari en. O. Bun wreed a wani mi klari en. Yu e lei. Te na nek a wani mi grabu en. Ekte. A wroko a e wani swari en. Ma son leisi mi no man anga en. San dati meki mi denki tak' mi o de anga en. Omdat a tra man wroko wreed anga en. A ati bro fu a tra man, na mi a e tyari en. Yo, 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 de gewoon luku a tra man doro baka, un kiri a tori, sabi fa den sani de toch. Tori, we gree, yo. Un kan go a tori go doro, yere. Ai. Na so a sani de kba, ala den gyal dya na wi uma. So den meid e drai lontu kba. Ei, now nen. Yo, wagwan star. Ai, toch, na tori fu a tra meid mi wani go anga yu, toch. Sortu wan? A sma san ben de anga tra man sa kon de anga mi, yo. O ai, yu sabi fa den sani de toch. Na so a sani de kba, ala den gyal dya na wi uma. So den meid e drai lontu kba. So den gyal e drai lontu kba. Na so a sani de kba, ala den meid dya na wi uma. So den meid e drai lontu kba. So den gyal e drai lontu kba. Ei, now nen fu a nen. Ofa, a wan fu tapusei san yu ben de anga en. Na te dati a tra man rei gwe anga en. O ai, werkelijk mi ben si a man dati anga en, ma adi, a no a man fosi ben de anga en. Boi, na bun ingewikkeld mi fanga en. O, mi srefi na omeni ten mi ben tari en. Te mi e si en ini a ondrogron, na altijd mi ben bari en. Tapu a bedi a sma na stari en. O. Bun wreed a wani mi klari en. Yu e lei. Te na nek a wani mi grabu en. Ekte. A wroko a e wani swari en. Ma son leisi mi no man anga en. San dati meki